people, yes, una see these pictures. Una see Prophet Jeremiah with the baby Testimony and the mother. The lies wey dey inside this matter, or the lies wey we see, na we carry come here, come talk. I hope una know this story, and I tell una say anytime I get anything, or I hear anything, or I see say something dey wrong, or I make mistake, or I no talk well, or I make mistake or wrong information, I go always come here, come tell una, my people. That's me. That's me. That's why I no dey Nigeria. Much more say dem come dey bribe me. Anybody wey dey abroad, wey dem dey bribe, na be say the thing dey the person blood. So I talk am say I go always stand for the truth, nothing but the truth. Except say I no know. If I know, I no go hide am. I go always come out, come talk am, because I no wan make karma come knock for my door tomorrow. Una know say I don dey talk about this matter for some time now. So na make me carry am come today. Make una share this video, make we start. Before we start, before I bring out the whole lies inside this matter, I go like make we listen to this music from Mr. Life. Una know say election don dey near town now. People don dey campaign and all that. So if you wan vote, vote wisely. Me, I no dey for any politician part. I dey everywhere. Anybody wey do well, e win. You understand? So that e go do more work. Na there me dey. So I want make we enjoy this music. We'll start. So make una share this video, please. I beg you. And this our channel, una already know say na me be Lady T, una sister, una friend, una pikin. Anyone una call me, I dey there for una. So make una like this our page. We still dey YouTube. Una fit still subscribe to our YouTube channel. We dey talk true life story for there. We no just dey here to talk talk. We dey here to talk about story that will change life, that will save life, that will also change situation of things. So if you are sharing our video, I believe you are also helping someone. You are still saving life, you know. So, make we enjoy this music, then we will come back. Make we enjoy this music from Mr. Life. This election wey don dey near now, the way some people dey do like television wey no clear, person no dey understand. Make una vote wise o. Na not because of bag of rice, bag of beans or bag of salt go vote nyama nyama o. Today's church is business. Abeg, una go first listen first. Una listen. Anyway, make we play the music. It's Mr. Life. Mr. Life. See the suffer wey my people dey face. E no easy. You go suffer o. Life. Life na jeje. Nigeria is suffering. Nigerians are suffering. Every day people are dying. And nobody's talking. Our leaders are looting. While the people are starving. Politicians are eating. While the people are starving. From Mr. Life. We are not happy. 'Cause the suffering is smiling. Despite the hardship, we people, we are still striving. Despite the fake promise, we people, we still dey go demi. See the way that they fight for assembly just because of one seat. Vote wise o. Man dey fight for that throne of IC. Don't get gladiator 38 when they roam around the street. Africa is suffering. Nigerians are suffering. Anybody wey enter, make e rule well o. Every day people are dying, and nobody's talking. Our leaders are looting, while the people are starving. Politicians are eating, while the people are starving. We are not happy, 'cause the suffering is smiling. Policeman go leave the duty post, go dey collect shaggy. Later they go carry gun, they go say dem dey look for one thief. Now that this say gun, now tell the guy don no get thief. And that thief might make your situation still wey dey make you dey behave like thief. Somebody thief bag of rice, they wan put am for the chain. Oh, no, no. Africa is suffering. Nigerians are suffering. Every day people are dying. Una vote wise o, wise. Somebody tell me why politicians dey fake am. Election time don E don reach again o. Say they like to wear slippers. They like to wear slippers. They remember Mama Chika wey dey roast corn for junction. Expensive shoe dey swim erosion now. When they enter operation, they don start. Enjoy this music first. Every day people are dying, and nobody's talking. Our leaders are looting, while the people are starving. Politicians are eating, while the people are starving. We are not happy, 'cause the suffering is smiling. E don finish. E no long. I no wan play the other one. Okay. Oh my God. Okay, una no vex. I just want una enjoy this music. You know say election time don reach for Nigeria again. Abeg, una vote wise. Why people dey take bribe? Why people dey oppress some people? Na because of say the country no good. Some country wey be say some people dey, they no fit oppress somebody. So if una vote wise this time, I believe say all this oppression go comot for inside. Okay, my people, wetin carry us come here today? Make we come talk am. First of all, before I start, okay, thank you. Love you all too with the love of God, you know. So, my people, una put love, una share this video. If not, fuel go finish. Fuel go finish o. Na fuel we take dey fuel this program. Una understand? Okay, so before I start, I wan give credit to where I for take this video. You know say I never talk to Ruth one on one. Na wetin we see online, with wetin she talk for mouth, na we dey follow. I always tell una say I come say my own opinion. I believe say everybody have right to their opinion. If you know say my opinion no good, go your platform, talk your opinion, leave my opinion alone. Okay? You can't force me to follow your opinion. You understand? I get platform, I get mouth. So if you know say you get platform, you do the same thing. If you know say you no get platform, you can open one and do the same thing, or you can go to another platform or call my platform and call in and say this is your opinion. You understand? Without insult, without quarrel. Because I no know wetin dem dey quarrel put, nothing dey for this life, you know. So my darling people, like I talk before, I wan give credit to two people wey be say I collect this their voice, make dem no vex, say I need am. So I can't hide it. I need it. I'll first of all give credit to Maureen, Auntie Maureen. I will play your voice record because you interview her yesterday. I listened to, and I want to give credit to Prof X. So I still listen to. I really thank both of them because there be people wey dey talk truth, you know. You know, if na some bloggers, if na some people wey be say they don already dey inside this matter, and they come see say the matter don dey change like this, they no like to come bring the other part of the matter come and make e no be like say they come look inferior. But make you take know say they know wetin they dey do. They no look inferior. They still come out and still bring out the way e be. That Prof X, e still bring out the way e be. You know say because say everybody don follow this line, because me follow their line. All of us, we follow one line. But when they see say the thing still change, they still present am the way e still be. Na that one be the sincerity inside. That's why I tell una say I will come here with sincerity. I fit come here talk one thing, maybe I wrong, but once I see the truth, I can't hide it. I must still come back and correct it. You understand? Okay, my people, make we no take too much. No say time don dey go small small. For people wey, I no fit open my phone, my phone full. For my this thing, for my document matter. Hey, I no know say people nice like this. Good people still dey this world o. Many people, they send me message. People wey I no even know, both the ones I know, my phone catch fire. No be small. I come dey even dey run for phone. Ah, una do well. God go bless una. God go bless una. I really see say people really love me. I think say I'm alone. I no know say I get people wey love me like this. My head come dey grow that that. Oh. Anyway, make we no waste time because my Nigeria people, because their eye go soon dey red now. They say na data dem dey use. Okay, make we continue. First of all, I wan play the interview wey Prof do with root. You understand? Ehen. Mo fit listen. Then we dey talk and dey come small small. Then I come tell, let una see the reason why I dey make this video. Sono Giovanna di Save the Children e sono a Siret. Yes, Daddy. How are you today? Fine. Na Ruth and Prof dey talk, so una dey listen. Thank you very much, sir. No, it's wonderful. It's okay. Are you enjoying there? Yes, Daddy. Thank you, sir. No problem. Talk to me. What happened about the story? Who inspired you? Sir, it's Pastor Akande. Mona, wait. I dey come. Make this thing no come dey. I dey come. Mona, wait. Mona, no vex. Sorry. Mo do am like this. Make I first play the interview with the son. You understand? Prof interview Ruth son, Ruth pikin. The interview, mo first play that one first. Hello? Triumph. Good morning, sir. How are you, my boy? I'm fine. How's your day? I'm fine. Have you eaten? Yes, sir. Are you enjoying there? Yes, sir. Good. Triumph, I want you to tell me again what you told me. I want you to Okay, sir. narrate again what you narrated to me. Okay, sir. Don't be under any pressure. Just tell me what you remember. Only what you remember. Okay. From the day you went to Mercy City. You can sit down. Are you standing up right now? No, I'm sitting down. You are sitting down, yeah. Just relax and don't be under any pressure. Okay? Okay. Okay, sir. Yeah, so just flow with me, you know, tell me slowly anything that you remember. Don't be in a hurry to say anything. So from the day you went to Mercy City, Yes. you can start from there, my boy. Okay, sir. Okay. The day we went to Mercy City, we lodged at hotel outside the gate for 1 week. Then we now lodge inside the Mercy City for 1 week and night. And after our rent has expired, we now said, okay, because then the next day, we are now going to the church. We now reach there. We now reach there. As after the service, we came back. As we are going back home, we saw Prophet Jeremiah, and he now said, "Well, is my mom the owner of all these children?" We now said yes. He now said that he did not believe. And we now tell you that yes, the mom is the owner of the children. He now said that no worry, that they should write our name, that on Sunday that he will call us down. And I said, okay. Evening of it, a woman came and tell my mom that she's hungry, she wants to look for where to buy Indomie. Then my mom told the woman that let me follow the woman to go and show her where we buy Indomie. And I show her. Listen o. They now said the person has not opened. We went to another shop. They said they have not opened. After, we now went to one Igbo woman shop. The woman now said that all of them, they have not opened. Around 4 that they used to open. We now said, okay. Then the woman now buy, the two women, they now buy Pepsi and mini mini chin chin and give to me so I should be come that they are bringing me. Then I now start coming. I reach the church. My senior brother asked me that where the testimony. I told him that they are bringing me. And I said, okay, we wait, we not see anybody. From there, we start looking for the baby. Then we now went to the gate. Ask the chief security whether did he see our baby. Last time we should not disturb him for that. Then I start crying. Then chief security now said we should go out, we should go out. My shepherd just said, no, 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 go out. We now go and start looking for him till now. Okay, Triumph, you are the one who went out with the testimony. Yes, sir. These two women, what did they ask you when they came to you? They told me that they are looking for where to buy Indomie. And I tell them that they should talk to my mommy. Mommy now said that I should show them where they will buy the Indomie. Okay, wait. Did they approach you or they approached your mother? My mom. They approached your mother? Yes. And mommy said you should show them where you get Indomie? Yes. Okay. So you walked out with them together with Testimony? Yes, sir. You went outside Mercy City? Yes. How far was the place where the Indomie is bought from Mercy City? The Mercy City, if you come out from the gate, you will see where they used to sell the Indomie. Then when I saw the first, the person has not opened. Then I went to another place. Okay, same wait. Thing. Wait. When you got to the place where they sell Indomie, the place was not yet open? Yes. What time was this? That time was 3 o'clock. Oh, 3 o'clock PM? Yes. Yes. It was closed or it was not yet open? It was not yet open. That's what they told us. Okay. So when you got there, you realized the place is not yet open. Then what happened? Yes. And then what happened when you found out the place was not yet open? Where did you go? We went to another shop. The shop said that they have not opened too. How far? That we should wait till 4 o'clock. How far was the other place? The place was just like from the church to the place we are living outside the gate. Oh, okay. So you went to another place, and then what happened when you got to the another place? The last time we have not opened, we now went to one Igbo woman shop. Then they now buy Pepsi and mini mini chin chin give to me. As they give it to me, the last time I should be coming that they are bringing in. They said what? And I start coming. They said I should be coming. They said you should be coming? Yes. And then, where was Testimony that time? With them. Were they holding Testimony? Were they carrying Testimony? Sir? Were they carrying Testimony? No. They carry Testimony in their hand. They hold him on his hand. That's how she become that they are bringing him. Oh, so they carry Testimony in their hand and then they said, "You can go back, we are coming." Yes. Okay, and then what happened? And you went back into Mercy City? Yes, sir. And you left Testimony with them? Yes. Okay, and then what happened? Nothing. Mom now start looking for him. We went back to that place. And that's where the two women, they enter keke and go. Oh, so when you got back to the place and then they said the two women enter keke and they left? Yes, sir. And where were your two brothers? They were with my mommy. But it's only my senior brother went home to cook before he now come back, saw me. Oh, so your senior brother had gone to cook. Emmanuel had gone to cook, was sent by mommy to cook. Yes. Okay. And where was your sister this time? She went with my brother home too. Oh, they all went to cook? Yes. But why did you go with Testimony to go and show these people where Indomie is? As we were going, my brother Testimony was following us. I now take him back to my mom. My mom now said that she leave him, let him follow us. Okay. So you wanted to go alone with these women, but Testimony started following you. Yes, sir. He cried to follow you. Yes. All right. And mommy said, "No, you should go with him." Yes. Was he old enough to walk? Was he walking on his own? Yes, sir. All you remember. Yes, sir. Okay, my boy. Okay, sir. No, it is well, my boy. Enjoy your weekend, okay? Okay, sir. All right, my boy. Love you. All right. Make I just block you. You no need to be, no worry yourself, okay? Okay, my people, una hear when the boy talk say na him mama na him say make him follow those women go buy Indomie. Then the small boy, e be like say e cry follow am. Na him mama say make e take am follow body, make go show those women where dem dey sell Indomie. Na wetin the pikin talk o. Then una listen to this one. Oh, sorry. Mamma mia. Okay. Una listen to this one. Ruth, Yes, Daddy. How are you today? Fine, sir. Thank you very much, sir. No, it's wonderful. It's okay. Are you enjoying there? Yes, Daddy. Thank you, sir. No problem. Talk to me. What happened about the story? Who inspired you? Sir, it's Pastor Akande. Pastor who? That's Pastor Akande. Pastor Akande. I explained, yes, I explained everything to him that I'm 40. I wish I know. I for no send this pikin to go and showed her where to get Indomie. And I said, okay, Ruth, if you explain like this to the world, people will hold you responsible that you are the cause of everything. Now, please don't say so. And I said, okay. Said, the Juliet that is helping you to take Una dey hear, as you see me so, wetin come out for person mouth, because I no dey there when e happen. Na wetin dem talk, na you look. You understand? He say na the pastor na tell am say if he explain the way the thing take happen, that dem go hold her responsible, make e change am. You understand? No be say pikin no lost o, pikin lost. One thing in this life be say, once you dey come anywhere public, you have to say the truth, because lies, truth dey always dey hide for back of door. One day that door go open, the truth go come out. But wetin surprise me for this woman matter, I dey come here come tell una. Una listen. Of these children. So, really, truly speaking, the Juliet is still there that time when I sent the baby. They try up to show the two women where they can get Indomie to buy. And that place is not far from the place. It just, even me can go and buy the Indomie. I never knew that they would take the issue to another place. They would take the children to another place, sir. I don't know. I don't know, sir. And this Pastor Akande. Okay, wait a bit. Pastor Akande, when did you meet Pastor Akande? This was in 2019, right? When you met Pastor Akande? Yes, sir. 2019, the first time. The first time. The following day of the event, okay, the issue. Okay. The following day after you lost your child, yes, sir, that's when you met Pastor Akande. Yes, sir. Pastor Akande is for which church? CAC. CSC. Church, yes, sir. He's the one who advised you to say, yes, sir, don't tell your story like this, but tell it like this so that people don't accuse you of selling your baby. Yes, sir. Yes, sir. He's the one that says so. So you went. That makes me keep quiet is that day, sir. He made you keep quiet how? That make me not open it to you that I'm the one that sent this baby, Triumph, to go and show the two women where to Person wey dey fight for you. Okay, wait. Remember the story that you sold, the story that you told on Bracket, and the story that you had given in 2019. Yes, sir. You had said that you were not there, you were not the one who sent the children. But on your second interview, you actually said that you are the one who had No, my dear. You were very quick on the matter where we give glory to God. No, when I make my video, I no talk say Pastor Prophet Jeremiah thief that pikin. I only say camera dey that church. Make dem use camera take find out who carry pikin. I never talk say na him. I say I dey there. If person dey talk, una dey listen. Na pidgin English I dey speak. I even make example. I say some people dey go church. Go look that my video again. I say some people dey go church. They go dey thief pikin. I even make example of one wey don happen. Later, they come bring the pikin come back. They come dey happy. The woman thief the pikin for inside church. Be like say e no get pikin, dey find pikin. After e thief, after many, many years, e carry the pikin come back for inside the church. Say, "See pikin wey e thief." I talk am for inside that my video. Go and watch that my video. You see am say I talk am. Mona, if una no understand my pidgin English, then mona inbox me. Make I explain well for una. Una understand? So there was no time when I say na Jeremiah na thief pikin. I only say camera dey that church. Na proof we want to show say camera dey that church. I talk about that one. Then I come make example of that woman. Okay. Because e dey happen. Me, I know say dem dey thief pikin for market. Nowhere dem no dey thief pikin, for school, for anywhere. So I no fit just say na him. But I no support am. I just dey middle, you understand? We'll continue. Una see wetin come happen later o. Why I dey do this video? I never tell una sef. Una dey listen. Send the children, right? Yes, sir. Okay. 2 years down the line, 2 years after, I started talking to you. Were you still talking to Pastor Akande when I was talking to you? Yes, I the first person that called me. Pastor Akande called you. Called me, said they are seriously looking for me. I said, "For what?" He said, "Concerning my missing child." Say, "Ruth, remember wetin I tell you. If you tell people say na you send Triumph, they go hold you o. We are protecting you." So now when I started talking to you, Pastor Akande called you again and said, "Don't forget to stick to the statement that I told you." Yes, sir. So he said, "If you tell the truth, they are going to hold you accountable." Yes, sir. What do you think was Pastor Akande's motive? Do you think it's because he cared for you or he had his own personal vendetta against Jeremiah? I think he is trying to save my life. I don't know. Or you thought he was just trying to save your life? What's your relationship with Pastor Akande? He's just my daddy's friend. Oh, he's your daddy's friend, so he cares about you. He's my daddy's friend, sir. Okay. That is the relationship. So he was trying to protect you. Yes, sir. That is what I think, sir. That is what you think. Okay, good. So let's get into this other conversation. After you went to the police, what did the police say? Let's walk through the whole process now. After you reported the story to Jeremiah and the people at Jeremiah Omoto's church and they didn't do anything, what did you do after then? You went to the police, right? Yes, sir. I went to the police with the Pastor Kande. Oh, you went to the police with the same pastor, with Pastor Akande? Yes. Oh, okay. So he followed me to the police station. He's the one that even carried me with his vehicle, sir. Okay, so go on, go on. Tell me the full story until we get to Brekete. When I get there, I report to the case. He say, they said, "We have been having these kinds of a case in this place." In the presence of Pastor Akande, the policeman said, "If they recover your own, thank God, because the missing baby case, they no dey fit get am o. Wetin even send me go Prophet Jeremiah's church? Why did you go and dash that boy to Jeremiah?" Even when I complain of the Juliet issue, they invite the Juliet, e no come. Only the chief security go with other protocols. Okay, wait. Who's Juliet? Is the security in Mercy City in charge of children department, sir. Okay, Juliet is the one who's in charge of the children's department. Yes, sir. Okay, when you get to the police, they asked you, Or who did they ask? They asked me. Who did they ask to go and call Juliet? The policemen sent the chief security to go and call Juliet because I mentioned Juliet's name. Oh, okay. Because, yes, Juliet is the child of that children's department. It's a security. Every department in the Mercy City has security. Okay, so they wanted Juliet to come and give a statement of what happened. Yes, of what happened. Juliet no come. Why? I no know. Na only the chief security and other protocols na im come. Okay. And when the policeman continuously investigated the matter, later on the third day, they now called me, they asked, "Ruth, please, in the presence of the same Pastor Kande plus the Mr. Ayo, which is the father of the missing child, asking me, please, can we give you this 2 million for you to go home? Your son will come back." I said, "No, I need my son. I cannot take this money. I need my son." Wait. Who offered you this money? The policemen with the chief security. What did they say? Come again on that. They say, "Can you take this money, the 2 million, for you to go home? Your son will come back." I said, "No, I no fit collect am." Why did they want to give you money when your child is missing? I don't know why they want to give me money, sir. I don't know. So they offered you money after they came back to bring Juliet and they couldn't come back with Juliet. Yes, they couldn't bring Juliet. And then they tried to give you 2 million so that you can go home and stop investigating about the child. Yes, sir. Okay, go on. I said, "No, I can't take any money. I need my son. If they empty Prophet Jeremiah's account for me, it's not up to the missing child. Please, I need this baby. This is what I still stand for. Even the father of this boy says so, sir." That is all. Before I now leave the Warri, I come back to my state, Edo State, Igarra. From this Igarra, I go to Abuja, the human rights Brekete. Lay my complaint before, because before you see the man, you need to type all everything. I type it, everything, but I no include the Indomie part issue. Okay. Because I dey see some comments for here. You see this woman, so this sister Ruth, e make mistake. Make we dey tell ourselves the truth. If she make mistake, if you dey court of law, na all this one na judge dey look, dey take dey conclude. You understand? Make una no dey say because of say condition or no condition. Where person wrong, e good to tell am say she wrong. At least she don first make the mistake with Brekete family. Wey Brekete vex for am say why she lie. As e meet Prof X, why e no open up for that one too? Una no understand wetin I dey try to talk. Fine, even that one, me even talk say na mistake. She don dey stress up, she fit forget some kind things. But why she no still open up for Prof X? Why? Make we dey tell ourselves the truth. Nobody dey against anybody. I tell una say I no dey support anybody. I come here come stand for wetin I know say na be truth. Wetin me know say na be truth. Now I come here come stand. She don already make mistake with Brekete family. Wey make that one remove am for the matter. Okay, why e come dey change everything again? That mistake, e no think say, okay, I make mistake here. Okay, as I don meet this Prof X, wey be say dem dey even dey threaten the life for all these things and all that. Let me open up for him. At least if that one wan talk, we know say na so e take happen. As e take talk am so, e no bad. No be say e bad the way e take happen, say na him send him pikin make send am go. It's not bad. But talk am as e be. You understand? Because if you come dey hear something for side, e get as e be. I never even play the other one wey me wan play for una. Una don dey even dey say story too long. It was an hurry. I'm hurry that time, and I forget some things. Even when I go back to the where I submit the letter, the form, they say they have already submitted it. They can't withdraw it back again. I said I forget one thing. I need to retype it again. I explained to the person. Okay. He said, okay, anything you type for there, just please stand for there. Because the man doesn't want two mouths. He said, whatever you are written, you've already written there. Kuku stand for that word. That makes me kuku keep quiet, sir. Before they now discover the Indomie in the police station. Thank you, Erumusele. The secret dey with Ruth. Thank you, Erumusele. Why didn't you tell me about the Indomie part at number one? And you never told me you are with your stepdaughter, which is 18 years old girl. And you never told me you work in Ministry of Health, Edo State. This is just the three things that makes the man annoyed with me. Nothing else, sir. Okay. I said, I'm sorry. It's okay, no problem. All the issue is the baby is still missing. And the people that surround me, they said I should mention everybody that surrounded me that time. I called all their names. The names are written in the police station, sir. They are still from the Mercy City. This is what Brekete say. Those people, they are not outside the church. They are still the same church member from the church. Even the pastor, a man that I come and collect my ATM, I still write am put for Brekete like that. To go and withdraw the money to do the publicity about the missing child. I write am put for there like that for them. The man deny. He say he no even know me at all. All of them, they deny everything, sir. Which men denied? All the people that I measured from the Mercy City, plus the Juliet and the security, chief security, and the pastor Emma that always play with the baby testimony. All of them, they deny. And Pastor Andy. All those people that the protocols of Jeremiah, sir. This is what I explained to Brekete. So they all denied that they know you? They all denied me, sir. Okay. Then the Brekete now said, okay, the next step now is to go and check the service provider to know how the baby now got missing, as everybody denied. So they should check the MTN service provider, sir. That is where the man reach. He can't keep quiet. I don't know what now happened. So after then, you don't know what happened? I don't know what happened again. Did you go to the police station with Brekete? Yes, I go to police station with Brekete. As the Brekete, I invite the prophet Jeremiah. The Jeremiah no come. He send the protocol come. Then the prophet Brekete now pick annoyed, go and arrest the Jeremiah using the police, Zone 5 police, to go and arrest Jeremiah. The protocol represent Jeremiah in the cell that time. The policemen now do the investigations, everything. They said the baby is missing and I lodged there. What they discovered, what they, and but all of them deny. Even the policeman, when he said they invite that policeman to the station. So that man denied that he never say so. That somebody, they are always having this kind of a case in this station. The policeman denied it, sir. So wait, the first time you went to the police station to report that your child is missing. The policeman told you that we always receive cases like this. This is not the first case that we have received. That's what he told you. Yes, yes, sir. That is what they told me, sir. But when you went back to the police station with Berekete, they denied to having said that. They denied it. Yes, sir. They denied it. They said I'm still consistently telling lies. And I'm not telling lie. That is what I know all about the missing child, sir. So the police started accusing you of telling lies now. They turned everything on you. Okay. Yes, sir. And when you were with Berekete at the police station, Berekete asked that Jeremiah comes to report and give a statement to the police station. Yes, sir. And he did not come. He sent his protocol to come and represent him. Yes, sir. He did not come. He sent the protocol to come and represent him. And what did the police do about it? The police, they said they are still investigating, sir. And Berekete, what did he do after that? After that, Berekete want to take further actions to go to the MTN service provider. For what? For the missing child, so that they will know how the child got missing and where they carry am go. Berekete said with the help of that part, they can get the baby. And Berekete even asked about their CCTV camera. They said they no get for the gate. Na only money side, na they get put. The gate camera is not working. Brother Gabriel King, make una just wait. I'll play another voice record after this one. Make una just wait. Berekete said, let's go into the MTN service provider to check. And the person that go and withdraw money with my ATM. That is where they reached. They now threaten him. The man now stepped down for the case, sir. Okay, wait. You are saying Berekete went to the ATM or MTN service provider? Yes, he wants to do that. Berekete want to go to, he never go there, but he want to do it. I no come know wetin make am come stop. What did you want to get from that service provider? The conversation between everybody. Or the conversation between everybody that is involved. Yes, that is involved in this baby case. Okay. So you had given Berekete the names of all the people that were close, Yes, sir. that were involved in this case of the missing child. Yes, sir. And Berekete wanted to go to MTN to get records and calls and conversations of these people to see if there was anything that was spoken about the missing child. Yes, sir. And what did he do after that? Did he go and do it, or he just said he's going to do it? He said he's going to do it. Since then, I no come know wetin happen again. So from this date, from that date, you never had feedback from anyone? No one ever called you? I never heard. No, sir. That's how it ended? That is how it ended, sir. So from that day, from the police station, you went back? Hello? From the day at the police station, from the last day of the investigation, you went back and continued with your life? Yes, I did not went back to the village. I just based in Abuja, yes. That's my life here. Or you started starting your life again? Yes, sir. In Abuja, yes, sir. And what did the pastor say? That pastor, what's his name again? The one that told you to give a different statement. Pastor Kande. Pastor Kande, what did he say after these proceedings? Was he helping you? No, he said, let's be continue praying. God will do it. So you, Ruth, what do you think happened to your child? Good question. I don't even know. All I know, the baby is missing. I no see the pikin till now. I never see am, sir. What do you think could have happened? I don't know, sir. There's a woman that called me, and this woman was saying that you are the one who hide your own child. Sir, I did not hide the child. Can they hide a child? A child, a pikin is like, they can't even hide any pikin, sir. Even the three children that is with me, they always followed me. If the child is with me, e for join me now, I can't hide that baby for any reason, sir. A child is, they cannot even hide any pikin now. It's what everybody will see by themselves. Like the three children, they're always with me. Any side I'm going, we go together. I never hide any pikin, sir. I don't hide anybody. I believe you. You know, I'm just asking you these questions, ne? Not because, I'm just trying to make people understand and so that people really understand and know that you are not making this up. Okay, sir. And there will be no reason for you to make this up that your child is missing. Okay, sir. Okay. Let's pause for now, and we'll see the developments and see what we need to establish, what more other facts we need to establish. And I wanted to ask another question I forgot to ask. Who dey put red dot for you? Who dey put red dot for you? Abeg, una put love and like for this person wey dey put red dot. Make I see whether I fit block am. Make I see. I no go block wrong person. And I'll take block this person. I no go block wrong person. Una put love and like. I no wan block wrong person because I no invite you here. If you don't like am, you can go, okay? Thank you for the love and like. I will go block the person later anyway. The day we go get another thing show, you no go watch. So anyway, na Ruth dey talk just now when Prof F ask am question. You know, Prof F dey try to dig this matter come out because Ruth don first explain to am for the first time. E pity for her, na make him bring the matter come out. Na there, Maureen, Auntie Maureen and Auntie Bisola, they gather themselves, try their best to help Ruth. You understand? But now the story don dey change. You understand? So, Prof interview her, the son. Na the son na first talk. Una hear say, say na him mama say make he go show that woman where they dey sell Indomie, and she still talk say na she send the pikin, that na one pastor tell am say make he lie so that they no go blame her. Actually, the pikin lost. No be say the pikin no lost. I believe say this one na lesson for other people to learn. If something happen to you and you know say you dey come social media, talk am as e be, because one day the truth go come out. Who know the truth go come open your nyash. You understand? Just talk am as e be. Whether na you wrong o, no be, even if say na she wrong, even if say na she send pikin go buy Indomie, pikin lost, pikin lost, pikin na wetin dem go look for. You understand? If at all say dem go blame her, na small, but that pikin, dem must still look for am. Who wan help her go still help her. You understand? The most important thing be say when you no dey somewhere and somebody dey tell you something, and wetin the person dey tell you, dey say am say truth dey come out, truth na truth na truth. You go get power to fight for the person. But once you come dey hear say the person dey tell you another thing, you dey hear another thing for another corner, e dey lessen your power. Na im make Brekete, you know say I talk say I dey disappointed that Brekete, why e leave this matter like this? Na all these things na I see. Even me sef, I don dey be like Idodo wey so call here because I really wan know wetin really happen. But she come dey change my, you stand by one word. Dem no waylay you for road say you must change your matter on your free will. When I listen to the other voice record wey she just do, which day for here? Yesterday na, with Auntie Maureen. You understand? When I listen to Auntie Maureen, oh, some people dey talk say no be Ruth dey talk. Who dey talk? When I listen to Auntie Maureen, oh, when she interview am, this one no be Ruth. Thank you, ma. Yes, how are you, Ruth? No be Ruth be this. How are you, Ruth? When I listen, oh. Ruth, how are you? I still come tell you now why I dey do this video. God bless you. God bless you. Can you please tell me what actually happened? How did you get to Abuja? How did you get to Abuja? How did you get to Abuja? Narrate how you get to Abuja to us. I go get the human rights in Abuja, Brekete. Then I now go with my brother, Okay. Joshua. Okay. I lodge in hotel, ma, for one. For people wey dey talk say na stress, na this, you know say something happen. Na one word, one person, once something happen, and that person dey talk one word from the beginning to the end, you go know say you dey see wetin the person dey talk. But once something happen, you change for Brekete, you change for Prof X, you change for Auntie Maureen. No, no, man, I reason am now. Me, I no come here, come, me just dey talk because many people dey talk say I no like Prophet Jeremiah, this and this. Now, see, be now, see, as e be that time when she crack, man, now say na church for happen. You need to follow this woman, find a pikin. You understand? They need to do anything to make am happen. Na so I take talk am. But as e come see dey happen when the woman dey change matter, I still come here come tell una my people because I'm not biased. You understand? So when I listen to the way she do with Auntie Maureen yesterday night for here, oh, e never tell. Oh. When I listen, oh, During that process, I look for somebody to get me just simple self-contained to stay with my children in Apple Mechanic Village, Waro. Nata Camp. Then it was Nata Camp. Now I'm now in Waro Village, the same Apple Mechanic Village, but now it's Waro. That is all, ma. So you before you go Exactly, to Gabriel. Na wetin human happen? Rights, you were living in Igara, Igara, Edo State. Village. Igara. Yes, ma. And you are a businesswoman at the same time, a health worker. Yes, mom. So as we speak now, you still receive salary from Edo State Health Oh my Services. I see the. Yes, ma'am. I want to delete Can you somebody. tell us exactly Oh my God. how did your son go missing? Ma, should I start from the beginning? Yes, from the beginning. What actually happened? Please tell us nothing but the truth. Okay. Thank you, ma. You're welcome. I went to Mercy City April, February 2019. Okay. February 2019. I spent there a month plus. April 15, mommy, I saw Prophet Jeremiah one on one. April 15. On that fifth, Ruth, don't touch video. Can you move this side? Don't touch your video. Now your body move. Move this side. No, this side. Like this. This side. Just shift. Just shift like this. Stay in the Yes. Good now. Yeah, hold your phone like You are too much. You don't shift too much, but it's okay, sir. Don't See, touch you start from the first time you went to. How many times have you gone to Mercy? Start from the beginning. The way you told me yesterday. I heard the whole story where you told me. Don't remove Please anything. move there. Mommy, Move this way. Tell her the truth. You see, telling us the truth. Just move your We are hand, still not going your to help you. Listen to me, oh, now truth we want Okay. to establish. Give it to us Okay, as ma. it is. Keep your hand this way, this way. This way. God bless you. Go ahead. Okay, be talking. Let me hold the camera. Don't worry. Hey, you are camera woman today. God bless you. Go ahead. Go ahead. You are fine now. Thank you very much, You ma. are fine now. Yes. It's okay. Mommy, I have been in. Hold it like let me carry chair. Just hold it. Sorry, mommy. Let me just. No relax so problem. that- No problem. No problem. Let me relax. So, all right. God bless you, babe. Oh yeah, go ahead. Are you okay with her like this? Yes, so the right look, the right position. She dey okay like this. That's the right position. Now tell us, relax and tell your story. Go, go, go. Wait, how the whole thing started? From the beginning. From the beginning, the first day you went to Mercy City, the second month, the second time, then to the last, to the end of Sister Ruth be this o. Una dey see am say no be say because somebody When you said it to me last night, narrate the same story. This whole thing that you, the whole truth in this thing, please. Hello, mommy, can you hear me? Loud and clear. Okay. Loud and clear. For the first time I went to Mercy City, I went to Mercy City with my children two times. Without my children once, but with my children two times. The first time, nothing happened, ma. Second time, which is this present one, I now go with my four children plus my stepdaughter, which is Joy. I went there February 2019, that year. April 15, I saw Prophet Jeremiah Omotofin one on one. He prayed for us. He saw this my four children, asking me, "Mana, are you the owner of these four children?" I said, "Yes, sir." He said, "I'm not sure." I said, "I'm the owner, sir." God said, "Okay. God really bless you with these four children, though. Plus, this small one is carrying greater glory more than his own." That is how Prophet Jeremiah told me on that faithful day. I say, "Yes, sir." He now said, "Now, can you please tell me what you really need?" I said, "I need healing for this my condition. You can see I can't walk. I need healing. And secondly, I am a business person. I always said, surprise, the money will disappear. That makes me go into serious debt in my state. I don't know who is really or how the money got disappear. All I know, when I said, I always said the so guys, the money will just disappear. That I want that of stealing my money, physical or spiritual." He now said, "Okay." He called one of the protocol to write down my name plus phone number. After that, ma, I went to, because the evening sessions of the mountain, not only me for prayer, the children with the chief security, the security called Juliet, the remaining children. Then I told Emma, my firstborn, to go to the lodge and cook the food, while Joy, my second stepdaughter, to go and assist Emmanuel to wash anything. The three, Triumph, Testimony, and Shalom, with Juliet, because he's the security in charge of children department that time, on that day, ma. After closing from the mountain, I come down from the mountain to check on the children. I only see Shalom. Triumph and Testimony is not there again. I asked the Juliet, "Juliet, where is your children?" He said, "Who?" "Shalom, no, Triumph and Testimony. Where is the two boys? I only see only one." He said, "Check around now. They are there playing." I said, "No, I can only see only Shalom. Testimony and Triumph is not there." The Juliet shouted on me, "Why would I be asked her such kind of a question? Is she carried any of my children?" I said, "No, quarreled. It's not quarreled. I'm asking you this question. Please, can you answer me?" He pushed me. I said, "Stop asking me this question." I start quickly look for the children inside the Mercy City. Suddenly, I saw only Triumph coming, very rough and shouting, crying. Say, "Mommy, I can't find Testimony again." I say, "How?" According to Shalom, according to Triumph, ma, I'm not there. According to Triumph, he said two women come inside Mercy City asking Juliet, "Where can we get Indomie to buy?" Juliet now tell Triumph, "Please, Triumph, can you show these two women where to get Indomie to buy?" Then Triumph now followed the two women. The process of going to show Juliet, the two women where to get Indomie, according to Triumph, Testimony followed him outside the gate, ma. From there, according to Mercy City. Outside the gate of Mercy City. According to Triumph, from there they take Testimony with keke napep and go away. Then the two women now bought Pepsi and Chivas for the Triumph, telling him, "Go and meet your mother in the church." What Triumph now come. What you are saying, if I'm not mistaken, you said, how old was Triumph at that time? 6 years, ma. 6 years. Yes. So you left the custody of your son with a 6 year, and how old is the one that they left in custody of 6 years? 2 years, 5 months there. So you left 2 years, 5 months in custody of 6 years. With Juliet, mommy, because Juliet is an adult and is a security in that Mercy City, ma. That is the more reason I have the full confidence to leave the children, ma, with them. And is the security in that ministry. I don't just that leave Juliet, that Yes, area. Is that area where you allow, you put your children there? Is that a children's section? Children's section, ma. Okay, that's better. Okay. That is children's section. So according to that testimony, according to the Triumph, Yes, ma. Triumph told you that two women came. Yes, ma. To the Mercy City, asking the Juliet. They are not asking Triumph, oh. Okay. They are asking Juliet, "Please, madam, where can we get Indomie to buy?" The Juliet now tell Triumph, "Triumph, go and show these two women where to get Indomie outside the gate there." This is how the issue come. Mommy, do you understand me? Yes. Yes, I understand you. Okay, my people. The Triumph follow the two women plus Testimony because, mommy, they always work together. The three children, they always work together. Testimony followed Triumph to show the two women where they can get Indomie to buy. Shey una understand now? Now this one wey she dey talk so, when I show una the video just now, na yesterday evening interview with Auntie Maureen. I think they say yesterday or day before yesterday interview with Prof X. Name me, I no cut my tongue. You understand? Ruth now, with interview with Auntie Maureen yesterday, I was surprised when Ruth come still dey tell Maureen say e dey come from mountain. Na him see whether na Triumph, the other son, dey cry, body dey so raw, say he no see Testimony. He come say wetin happen? He say two women come. They say that they find where they wan buy Indomie. Na Juliet, the security woman, come tell the Triumph say make he go show them where they dey sell Indomie. Then Triumph dey go, na Testimony follow am. You understand? He say na Juliet na him say make dem go show those two women where they dey sell Indomie. You see say the story change. For the one wey I first play for the very first time, na when the boy in question, he say na him mama na him say make he follow those two women go show them where they dey sell Indomie. He pick the other one dey cry follow him mama say make he take am follow body go. I think una dey hear the two different story. Now this one now, e never even reach 1 month, e never reach 1 week, e never even reach daybreak. The story dey change again, because when Prof do him own, e be like say na yesterday morning or day before yesterday. Yesterday now evening, na Maureen call her again, wan know the truth, because maybe that one don still dey hear, I no know, but that one wan know the truth. Na interview her, and she talk say she no dey around, that na the son na tell am say na Juliet wey be the security woman, na say make Triumph go show those people where they for dey sell Indomie. So you can see say the matter now, no need to follow you drag, okay? So you can see say the matter now, e get as e be. But the main important thing for inside be say actually this woman pikin miss. Wetin come happen during that process? Na that one na many people never understand. Even the people, the presenter, the brekete, everybody never understand wetin happen. And wetin happen, whether Juliet know, e no wan talk am o, or e get wetin dem dey hide o, me, I no just know concerning that one. You understand? Because there is more to this story. Because if something dey change like this, more dey, more dey wey be say e never come out. You understand? But I just pray make dem see the pikin, because as I still hear, dem say Jeremiah say the pikin go come out. Prophet Jeremiah say the pikin go come out very soon. So I pray make the pikin dey alive, make e come out. Anyhow e take come out, so far make e dey alive, make e no be like say dem kpai the pikin, make e see pikin for face. Anyhow e take see am, make e see the pikin, that be the most important thing. So why they make this giving us three different version? Yes, she dey change everything. Okay, who she come dey lie to? She dey lie to Prof or she dey lie to Maureen? Who she dey lie to? Just one word, one word. Just say one word. Even this voice record, I no wan play am long because na almost 30 minutes. I know say my video no dey long. They even get one place wey somebody wey sit down with am, correct am, say, "No be so you take tell me this matter. Why you dey lie?" E come say, "Open up for Maureen." Say Maureen wan help you. E come say, "Okay, I didn't know." Before e wan start to open up. All this kind thing. Once something happen to you, you lost something, something happen to you, you just come out. Stand by one word. If you know say you don't want say the truth, enter house, no come out, come talk. If you want say the truth, you say the truth. You understand? If you know say the truth no let you talk, you just come out. Nothing bad say this woman dey find the pikin. Church people, Jeremiah church, Prophet Jeremiah church members or the church, they get right to follow am find the pikin, because the pikin not supposed to lost for inside church wey be say security dey. You understand? But she go come out plain. You understand? Because no, as e don call name of pastor, now everybody believe say pastors, they dey do ritualists, they don do this one, they don do that one. E go come out plain how e take happen. I dey come here, I open door. Okay, I'm coming now. Just give me a few minutes, I'll soon round up. So my people, this matter now, wetin she suppose to do? She go come out, beg, make dem help am, as in say, "Oh, please," as e be say na inside church na e for happen, or I no, and in short, I no just know how e take happen, but make we just put am like that, say she dey inside the Mercy land when the pikin actually lost. But na those two women, stranger dey enter church at any time. You understand? Stranger fit enter. So she say no be she send the pikin. Okay, he say na that man say make him lie. Na so he tell Prof. But Prof don already do the interview before Maureen do, Sister Maureen do her own interview. But he still change mouth for Maureen. But he tell Prof say na that pastor na say make him lie. But Maureen own yesterday night again. Yesterday night for your man go check her, it's just 13 hours ago. He still repeat the same thing. Na pastor still say make she talk am. So wetin she go do? She need to just come out plain so that everybody go help. Ah, e dey church o, pikin lost, so that church members, pastors, the prophet Jeremiah, everybody go put am together, help am find the pikin. You understand? Na my own opinion be that. No be say you come talk and go here, you come talk and go there. You dey make many people wey be say they wan support you, they lose hope for your body. I no know whether you guys understand. They make people dey lose hope for your body. First time hope for brekete, we know na mistake. Even me, I talk am say person wey lost the pikin, e dey stress up. If he no know wetin e dey talk, make anybody no blame am, because to lost pikin no easy. Okay, now e don dey how many years now? The matter come up again. You come tell Prof say na so so pastor na make you say make you talk am like this, because people go blame you. Fine, you come still talk am. That one still understand with you. Say, okay, maybe na the stress of the pikin. But when you come go Maureen own again yesterday night, come still go dey talk the same thing again, say you no know, na Juliet na send them before you come, you no see pikin again. So something really dey complicated. But I pray make you see your pikin. Anyhow, I just pray make the pikin still dey alive. As Jeremiah don talk am say the pikin dey alive, that you go see your pikin. I pray make you see am. But this one na lesson for other people. When be say something go happen, you know say you dey come social media, come with truth. Because social media no dey forget. If you say yes today, in 10 years time, you go say no. They will come tell you say you don first say yes. Social media don't forget. They don't forget things. So stand by one word. If they wan blame you, make they blame you. Because maybe you dey wrong when you take do am. They use this hand beat pikin, they use the other hand draw am near body. They'll tell you say you dey wrong, but this pikin, we go find am. You dey wrong, but we go follow you find this pikin. We go still help you. We go still support you. E dey different say you come dey want to dey put am for one person head. Okay, Juliet, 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 the Juliet now we no see am. You understand? So if there is more truth or more things you need to bring come out, more secrets you need to bring come out, you bring am come out. If any secret no dey, just stand by one word. You understand? Just stand by one word. No be say you tell this one A, tomorrow you go tell this one B. I know say e no easy, the stress and all. Even if say na stress, some people dey inside hole, they dey kill them for inside that hole. They still dey say the truth as they dey inside that hole. They no change mouth. How much more say they no put this thing for your ear, say you must come talk am. Na interview one on one with them. So stand by one word. Na that one me just get for this matter. You understand? E no easy as you think. Yes, I know say e no easy. So na so I know say e no easy. Let us stop saying na man of God carry the, yes, he talk am, he say na man of God carry the pikin. That's why I say if you know say na man of God carry the pikin, come out with your proof. You understand? Because the way you come dey gbeyo gbere, e no dey make people dey understand the situation. That's just it. So I just pray make you see your pikin o. As they say that they pray, that they fast now, say the pikin go come out. I pray so make the pikin come out. There's nothing wey God no go fit do. If he dey alive, he must surely come out. But stand for one word. Now this one, let me break it, remove hand. If prof remove hand now, they'll say they don bribe am. But when you dey see something, you dey see say person wey dey pound pounded yam, if you dey see the pounded yam for odo, e belle go dey sweet am, you understand? Na so e dey be. Na parable I use for here. I know say some men of God, dem still dey do one kind, but that one no mean say we'll see the truth, we no go talk am. Somebody talk say, no time wey I take like Prophet Jeremiah, he no do me anything. As the matter be now, so I take dey talk am. As e still be say this woman now don dey gbeyo gbere, I go still come talk am say e gbeyo gbere, you understand? I no hate Prophet Jeremiah. Why I go hate am? As I still see the truth now, say she sef, she no dey stable. So wetin you say make I talk? Me, I come still dey condemn Prophet Jeremiah. I cannot condemn him because the woman, she's not stable. She's not stable. You understand? When I watch the interview with Auntie Maureen yesterday, I even come weak. I come say, which kind of talk be this? Na wetin? E better you no just talk than to talk, talk go here, talk go there. So I know say many people wey no like some pastors, they feel they talk say they just want make we just follow one way. Me, I no dey follow people follow one way. That's why I tell you say my opinion. If you no like am, go and open your platform and say your own opinion there. Don't come and talk about my own. Na my own, I get right to talk wetin I wan talk. So if you know say you no like wetin I talk, you can open your own and say what you want to say, okay? You understand? Na my own. You know, I no fit dey my platform, you force me on your own opinion. No, e no dey happen like that. Na my opinion be this. Your own opinion, you can leave it in the comment without insult. Say, see wetin you think, see wetin you think. You dey against wetin I talk, it's okay without insult. You can leave it there. Or you open your own platform, you talk about your own, it's okay. You understand? So I no fit talk say because of say all these things happen, I come see truth for inside matter, I go hide am. I no fit hide am, okay? Okay? I no fit hide am. So thank you for that. Jeremiah has nothing to do with this. She has to say the truth. Okay, that is it. Pikin dey, I know, e be like say I just know. When my last video, I said it now. I said make dem go one church. People dey go church, they go carry people pikin. One woman actually carry person pikin. After many, many years, he come back with the pikin. I never even dey social media that time for even bring the video. I get the video when he take carry the pikin come. Na so the mother of the pikin wan craze. Pikin don grow. He wan craze, he run go here, he run go there. Many people now hear the story. She wan craze. Even the woman no dey go the church again. They got to go call the woman. Tell am say that your pikin wey lost for inside church, the pikin dey baby o. Na dedication. Una go know the story na, na dedication. As dem do dedication finish for church, pray for pikin finish. You know as everybody dey carry pikin, na this one carry, that one carry, that one carry. Na so the woman take come carry pikin, we all comot for inside church. Dem no see pikin again. After many, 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 many months, the woman carry the pikin come back, come give the mother. No be small testimony for the church that time. I see the video wey take carry pikin come back. Ah, ah. No be I take make example. So if pikin lost for inside church, I know say some pastors no go, but no be say we just dey blame the pastors like that. Because people dey go market, people dey go different place. You understand? Even the pastor sef, I no believe say any pastor wey be say na im own church member, he say he wan take do ritualist, na shame unto him. Because if you wan do your, you can go anywhere and go and look for you, as una dey do am. No be say na inside your own church again, dey thief yourself. E dey hard, you understand? But if dem still dey do am, na shame unto that pastor, okay? So, thing, whether the woman change her story or not, the important thing we should talk about is that a child is missing. Yes, a child is missing. Okay, child dey, for instance, now may I give you one example? Yes, a child is missing. We not deny that one. She no lie about say a child is missing. For instance, now, pikin dey lost. You wey leave that comment, my brother or my sister, you dey somewhere, pikin lost. They come hold you, say na you carry pikin, and no be you carry pikin wey lost. You go take am easy. Make we put ourselves in other people's shoes. You go take am easy when e be say you no know one, you no know two. Then somebody go come talk say, even though say e drag you, take am like that. As far as say, the pikin lost, pikin lost, no blame am. They don drag you, they don spoil your name, give you name wey no be your own. They drag you when you know say you no know one, you know say the woman know say you no know one. Then later, they come dey change her again. Then you come say, "That one no dey important. Pikin lost or pikin no lost." Remember the person image wey dem dey tarnish. Remember that one. You go dey okay with that. First of all, you no go even happy. But you go still pray make dem see the pikin. But you no go happy because they don spoil your name. Say na you thief pikin. And no be you thief pikin. You no go dey happy now. Una dey put una self for other people's shoes. Now, no say wetin don enter social media. If you don dey different platform, na there Maggi go enter, sugar go enter, curry go enter. You understand? Everything go enter, make for sweet. They change, many, many things go dey change because they say word, if word don reach outside, e go come bend. E no straight again because different, different things go come dey join am. With word wey you no do before, they go put all of the join am for you. Then at the end, you are innocent. Even if say they see the pikin, they no see the pikin, you go dey happy with that person. That your image wey they don tarnish, you go fit get am back again. You no go fit get am now. So no blame anybody wey dey involve and that person no know one, no two. So we know say pikin lost, na be the important thing, yes. But make dem no spoil person name, say pikin lost. I no know that una understand. Pikin lost, we go find pikin. Everybody go put am together, know how to take see pikin. But no be to dey spoil person name. So now the matter be that if the man of God has done something about it, yes, you are right about that. Supposing the man of God do something about it, if I not reach this stage, yes, you are very, very correct. Yes, because the first video wey she make, "Man of God, give my pikin o, you don carry my pikin." You know say na that first video na she make. Ehen. So supposing he really do something about it, like that camera wey we talk about, you go just quick, quick bring am come out. Then everybody go know say this pikin no be man of God, and na somebody enter church come carry pikin, you understand? Or you follow the woman fight am. But wetin you say make person talk? The matter don, after many, almost 3 years, the matter rise again, you understand? So na im be the koko. As dem don talk, we pray make we see the pikin, and make we see that pikin. If we see the pikin, all talky talky go rest. You understand? But e good to just say the truth, talk how the pikin take lost, so that people, other people name no go spoil. I'm telling you, that Juliet wey dem dey mention now, she say na Juliet, the pikin say no be Juliet. If to say Juliet picture dey social media now, e for don fly, dem for don give her name wey no be im own. She get family, she get other people wey be say they love her. She get image to protect, you understand? I know say her picture for don full everywhere now. Even me, maybe me for don still use the picture now. So which one we wan believe? Na Juliet na im cause the problem, or no be Juliet, or na Jeremiah wey be the pastor of the church na im carry pikin, abi no be him? So which one we wan come stand put for the matter now? Which one? So if something happen, just explain how e take happen. Then if like say she explain, she no benny benny right from day one from Brekete, maybe for don see solution to this problem. Maybe, maybe for don see, maybe. I no say completely, but maybe. Did not handle the matter well. He was supposed to speak about the issue over 2 years. Yes, now, he's a human being we are talking about, not fowl. Yes, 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 we know. Yes, everybody get fault for this matter. Even Sister Ruth still get fault. The fault wey you say make dem no give am, she still dey get the fault now. Yes, na wetin dem for fit handle. But I believe say make we dey wait now. They say 4 days. E remain very soon. Month go soon end. Make we hear wetin go happen. But for me, I believe say story, more story dey. I see somebody comment, the person talk say, how person go talk say the pikin go great pass am, another person pikin, something like that. I no see the comment again. Anyway, make we forget about that side. So my people, I think we'll call it a day. I don't know what you think about this whole story. You can leave your opinion down there. Your opinion dey very, very important. What do you think about this Sister Ruth, about the pikin? And I still want you guys to put the baby testimony for prayer so that as they talk, make dem see am so that case go close. Everybody go happy again. So that's just it. Yes, people dey blame am na im church. I know say na I still talk am. That's why we do the first video. We dey talk say na im church e for happen. E suppose to bring camera come out. Yes, that one na sure banker. Na im church e for happen. At least the security people, they need to dey there. But according to the pikin, say na im mama send am make e follow those two women. Supposing we no know whether na Juliet send them. Now, if na Juliet, the security woman Juliet, na send those children make e follow that woman, make e go show them where they dey buy Indomie. Na the church responsibility, because na their security na send message. But the pikin dey talk say na im mama. He say na im mama na say make him follow am. Of which you just see stranger, you allow your pikin to go show am road when you know say gbomo gbomo full everywhere. Everybody dey be careful now. You understand? You understand? So na so. I no go use mistake block wrong person. Okay, let's call it a day, my people. He's a great liar. Many people has not lost confidence on her now. Advise her to say the truth. For me, oh, I believe say more dey to this story, oh. More dey wey be say we never know. Maybe more dey, I think so. With your case and you lose your child at store, who is responsible? That one a very good question. Now, very good question. Before I leave now, I just want you guys to answer this question now. Big Rich, na 6 years old boy na im dem dey see to show where dem dey sell Indomie. Okay, okay. Now, somebody leave this comment now, and I want una reply. At least five to six people reply, then we'll call it a day. If you go supermarket with your kids, God forbid bad thing, not you, and you come lost one of your pikin for inside this shop, who you go hold responsible? Who you go hold responsible? Leave your comment down there. Then we'll call it a day. Who you go hold responsible? Who you go hold responsible? If you go supermarket with your pikin and you come lose your pikin, you no see am, who you go hold responsible? I dey wait for comment o. Nobody dey talk. Na say na church e for happen. Na church e for happen. Make e talk. Oya na, make we use this one take judge the matter. Police. Okay. Na police you hold responsible, or you go report to police. Oya, oya, make we just answer this one, then we'll call it a day. Please leave your comments. Una leave una comment. Who you go hold responsible? I dey wait o, no comments. You will call police, okay? You go hold the owner of the supermarket, the owner of the pikin. He said the owner of the pikin. Okay. Make we use this one take judge now. The mother, okay. God bless you all for your comments. But this is not lost. She gave her children assignments. No, no, no. Some people say she lost her for inside church. Make we put am like that. Because the pikin say na him send him. But she say na Juliet. She agree to Prof say na she send the children. But she come tell Maurice say na Juliet na him send the children. He go pray. So the shop owner, okay, you will owe the shop owner for your pikin. Okay. Eno say go owe shop owner. Why some say they will call police? Okay, na different case be this, not lost. How e take be different case? Na mama careless the pikin. She do it to his save. I no understand that one. For me o, e be like say the talk to her, if she say to truth, e will die. Okay, okay, be like say they tell am say if she talk the truth, they will kpai her. Na this comment Anthony try to write. I no know about that. Or I dey wrong? The owner of the, okay, Sister Mary say go owe the owner of the shop. Ruth sold her son. I no know about that. My son lost for supermarket. It's different the way of supermarket take my son. Okay, son lost for supermarket and supermarket take your son. Is dey different. Okay, put more light to that, make we understand. Answer the question because you are living, you that is talking, answer the question because you are living in Europe. And can you hold the owner of the shop? I go answer now. Mo fit wait for other people. Since she is the one that sent the children outside the church, Ruth knows everything. Let her tell us the truth. Yeah, you are right about that. Mama sent her children. How can someone be responsible? Okay. I am a mother of four. If I lose my child, I will never move anywhere until I find my child. Where is the father of the boy? Where are the family? Echo, echo. Ruth, mo, don't insult anybody. Please don't insult Ruth here, okay? I'll block you. May I block this person? I don't take insult. I don't want anybody to insult. May I delete the message first? If I see more message from you, I'll block you. Don't insult anybody. Okay. This case is delicate. No one is really telling us the truth. Echo! I tell you, I say truth wey dey this matter never come out. At the moment, let us keep watching to see how I tell una turns out, but someone must be lying here. You are very correct. Me, I see the name. Oh, yeah, dey for your head. M Saint Sly. If true that she carry his child go that church, they should ask the church or the pastor. You know how many children dey that church? The place where they buy something, I will hold the people. You go hold the people. People wey dey busy, they do their work. Because the woman know that the children is small. Okay, Ruth know everything before he sent those boys. He come. So, I love you, mommy. I love you, the love of God. Thank you. God fit. Ruth is telling us different things every day. You see? You like my name? Madam Echo. I no fit pronounce your that name. I no cut my tongue. You had me. Okay. Even she said that she is one that sent her son and testimony to follow. Yes, she said it. And later she tell Auntie Maureen another thing. There is something people do not know in this world. Do you know that all these people call themselves prophet are too what? Ah, I no fit read this message too long o. Mama mia, I no fit. I will hold the owner of the shop. The truth is not yet revealed, but it will come out. Definitely, truth always hide at the back of the door. One day that door go open. We go hear the truth. Na time, na time e go take. If it be 5 years, if it no be now, if it no be more 10, if it be 10 years, if it be 15 years, if it be 20 years, but the truth must surely come and nobody go fit hide. the truth. But I know say something secret dey inside this matter, because the way e get another video wey Prof X dey talk to Ruth, the way Ruth take dey answer that question, una know say me get that designing this thing, I dey fit get something, but I no wan go, I no wan pass boundary. Me, I just leave that matter. The way she take dey respond to that matter, I no really understand, but make we leave am like that for now. Church is like a supermarket, includes criminal coming to steal, eat, looking for woman, and yes, exactly. People dey come. Church is just like a supermarket. We know they go pray for there, but many people dey go there. It's like church is just like the world. Not only supermarket, it just be like the world we are living on, wey you get different different activities. Some dey go there for fashion, some dey go there dey pray, some dey go there dey go seek for help, some dey go there dey go look for husband, some dey go there dey go look for wife, some dey go there dey go find wetin dem wan thief. If dem no thief pikin, dem thief money, dem thief bag. Na so different different things people wey dey go there, especially all those kind big big church like that. So things dey really dey happen. But I just pray say God go make the truth come out. But even if the truth or not the truth, make dem see the pikin first, say e dey alive, e dey healthy. That be the most important thing. So my people, I think we'll call it a day. I'm gonna see you on my next video. Please, if you never follow us, follow us. Make you dey hear more of our stories. We still dey YouTube, True Dreams with Lady T. Subscribe to our channel and please help us to share this video so that many people wey still watch the other, be a lot of people, I think more than a million people watch the other one, so that una still see say as the story still change, I still come back come tell una say be o me, I no be wayo person o. If I still talk and say na me wrong, I go still come out here come tell una say, ah, una no vex o. Na as I take see am before, you know say nobody is perfect. So without any fear or favor, as I still take see the matter, my people, now still carry am come. Say, make I still let una know say see wetin dey happen. Make everybody use their tongue take count their teeth o. In this case, nobody is innocent. The mother, because these days everyone is desperate. All right, my people, I'll see you on my next video, eh? Bye.